Ase omwancho omorigereria magega y'abagaaka b'enyomba y'abatondo gwesokia na komoa okoboko omosike Joel Okengo Nyambane korigia ekerogo ki'obojumbe ensemo ebunge ya Nyaribari Chache. Rituko ria rero nigo abagaaka na abang'ina korwa ase enyomba y'abasigisa naboigo aba abamobea besokia na kobwatesia abagaaka b'enyomba y'abatondo komosira omosike Nyambane korigia ekerogo ekio ase bono keria batebire Nigo gose nigo agoikera abanto abange abwo bono babwate okogania ao ao. Nigo boigo baaboririe abarai bonsi batarabwata chikura gwesokia kobwata chikura erio gochia koenekia buna ngochora bare abarai b'amaroro amaya naboigo amagenderero buna agotomanyia omorikito Pethuel Machini. Amatuko make igo kaetire magega y'enyomba y'abatondo komoa okoboko oyokorigia ekerogo ki'obochumbe ime y'ebunge nyariba richache Joel Okeng'u Nyambane. Abaminto nabakwani mbuya more mwensi. Rituko ria rero nigo abagaka na abang'ina korwa ase chinyomba chi'abasigisa na abamobea besokire na komoa okoboko Joel Okeng'u Nyambane. Na inwe mwanchire gosapoti Okeng'u Nyambane abe omochumba oito. Bagokwana ase chinsemo chi'egenchere, nigo abagaka na abang'ina abwo batebire nigo bakomoa omosike Joel Okeng'u Nyambane okoboko ase ekere nigo akonyire chiamate ao chibwate okogania ekio kiagerire nigo arache konyaka abagaka obakonye ekero arachorwe. Buna abagaka baria abanene korwa botondo basapotia ng'a Okeng'u Nyambane abe omochumbe o Nyaribari Chache, na intwe korwa bosigisa twabeire amo ase eng'encho y'ogosapotia abagaka baria Na intwe ng'a ntotagete Okeng'u Nyambane abe omogambi o Nyaribari Chache ase eng'encho ogotusapoti naende ase eng'encho arang'e, naende twamororire okorire ebinto ebinge nkorusia are abanto Nyagitari, nkorusia are na orikire abanto abange, oagacheire abanto chinyomba chiria tokorora. Igo ogotwachire ase eng'encho ebi ebiya akorire ng'a nkomosapoti tore. Omwana oyo Okeng'u Nyambane ororokanire gotwara chinguru chinene chiokominyoka orosana arete enkabi aretere abanyaribari. Number two, omwana oyo tabwati mebaga, nigo agokonya ande onsi ase aigure obokong'u bore. Buna bono juzi natoretere omobere konyora okwamire Nairobi, agakiria ebill yonsi naende akatoretera omobere iga iga, kuming'a omwana oyo moe ekerogo eke buna tokomoa kinyaribari chache, takomenya bari chache. Chingaki echi chionsi nigo bono baganire abarai bagochorwa erio kobakonya, korende tari ase okobaa chindagera, egento batebire banyare kobagochora ase chinchera ao nigo baraigendererie botambe. Etonga buna abanto torusiri riburi, etonga buna abanto togotwerwa, ntotagete toigame, ntotagete tonyore egento tokoria, ntotagete twegerigwe enchera yokoruba enswe, tiga koegwa enswe, kana, gikeria, twanchire? Ngochiare gotoretera nigo akogenda gotoretera embego y'omochere tosimeke abanto baito barie. Tari gochi gotogorera omochere, nigo akogenda gotoretera embego y'omochere, atoretere embego ye ching'ende na ebituma tobeke mogondo na amatoke. Tari gochi konaria abang'ina baito eng'encho eye, abanto bande bare eground bono iga, banaririe abanto baito etabia embe gochi koba laziness. Ase bono, ekero omoroberio bwo okobwata chikura oraike omoerio chitariki 23 omotienyi oiga, nigo bonsi baria batarabwata chikura baborigwe gwesokia ase obong'e na kobwata chikura erio gosiira abarai baria barabakonye ase amagenderero. Chenyigwete buya ase engencho nyaribari chiacha egento egetang'ani, ntwatang'ana ase engencho y'okobwata chikura. Ntwancherani toboigo? Ee. Naende bono iga gaki abana baminto, abatondo baminto, baria mwaitaberanete gosapoti omweshimiwa Okeng'o Joel Nyambane, gaki ngosaba tore abaminto, abasigisa, abamobea, Nyaribari chiache kwachumura, gaki tebia abana baino, rangeria baria baminto bare isiko, bachiche, batobwatesie, tosapoti, baria batarabwate ekura baiche babwate ekura, erinde erio tosapoti omweshimiwa Joel Okeng'o Nyambane. Nare gotebia abanto baminto ng'a abana baito bwata chikura ase obonge, abagaka baito mbare batanya kobwata chikura emiaka emenge bwata chikura ase obonge, na abang'ina boigo. Na onde obwate morwaire nyomba aria otarabwata kura, teba, nabo omweshimiwa oito agotomera nonya na egari emoyie akore ki? Abwate ekura, erinde tokore ki? Toake chikura, erinde tokore ki? Toserie emechando tobwate. Ripoti eria Ensoko TV korwa ase ensemo y'obonge Nyaribari Chache, County ya Kisii, Inche Pethuel Machin.